bruxismo es una patología de la boca o de la cara en la cual los síntomas principales son el dolor a la masticación, la cefalea, que es el dolor de cabeza, ya que puede ser muy intensa, incluso los pacientes presentan dolores e inflamación a nivel cervical y a nivel de los hombros, acarreando un gran problema en su vida diaria. El bruxismo principalmente responde en los adultos al estrés laboral, al estrés psicológico, y también hemos visto en los niños problemas en la apnea obstructiva del sueño y también en problemas de reflujo gastroesofágico. El tratamiento es acudir obviamente a la especialidad de maxilofacial para una evaluación y diagnóstico, que es lo principal, porque tienden a confundirse el bruxismo con otras patologías de la articulación y que debe estar súper claro el diagnóstico para entregar un buen tratamiento. Y el estándar son los planos de relajación. Planos de relajación que deben ser construidos por un especialista en la materia y ojalá por un maxilofacial que tenga el adiestramiento necesario para poder atajar esta patología y tratarla de buena forma. Pero no olvidar que el diagnóstico es lo más importante.